Nyob zoo, nyob zoo tsaus ntuj na. Nyob zoo os. Hmo no ces kuv yuav mus xyuas kuv tus viv ncaus na. Kuv tus viv ncaus mob mob es kuv yuav mus xyuas nws os. Kuv yuav mus xyuas nws, nws mob mob ces kuv yuav pais nrog nws pw na. Kuv yuav mus nrog nws pw, yuav mus xyuas nws. Es wb tsis muaj leej twg, muaj wb ob leeg xwb ces wb yuav sib saib sib xyuas na. Ces hmo no ces kuv ua hauj lwm lawb los ntxov me ntsis tiag tiag ces kuv lawb hauj lwm lig lig na. Tiag tiag ces kuv lawb hauj lwm yog 9 moos tsaus ntuj os, tab sis mas 6 moos 30 xwb ces kuv lawb hauj lwm lawm na. Es kuv yuav mus xyuas kuv tus viv ncaus, nws mob mob nws mus ua hauj lwm tsis tau ces no yog hais tias thaum uas nws cov me nyuam mob no ces nws saib xyuas tau nws cov me nyuam, tiam sis thaum es nws ho mob mob lawm no ces twb tsis muaj leej twg saib xyuas nws na. Ces kuv yuav mus nim no xyuas nws ces kuv yuav mus nrog nws pw os. Ces hmo no kuv yuav mus nrog nws pw na es mus xyuas nws. Twb tsis muaj leej twg saib nws ces txhawj txhawj nws li ces hnub no kuv twb tsis qab siab ua hauj lwm na ces kuv yuav mus saib nws os, es nej nrog kuv mus peb mus saib nws na. Nyob zoo, tuaj txog na, tuaj txog kuv tus viv ncaus lawm na. Tuaj txog kiag lawm. Hais me ab, hais mas siav ub. Alo, nyob zoo os. Koj zoo li cas lawm xwb na? Tshuav ua covid ntej. Tshuav ua covid ntej xwb no nws hais na. Tuaj, tuaj xyuas koj. Nej ntxhee, koj zoo lawm los? Koj zoo lawm los? Me nkawd ne? Tus no ces nws los ib hnub no nws tseem los ua tshuaj rau kuv thiab. Tso pog. Kuv ua hauj lwm kuv tsis qab siab li. Tso koj tseem tuaj ua tshuaj rau kuv thiab. Tib no mas kuv kauv pas rau mas, kuv kauv kom tuab tshaj plaws mas mam tsis dim pa li thiab. Nyob zoo os. Nyob zoo na. Hmo no es kuv tuaj nrog kuv cov me nyuam no nyob. Peb tuaj nyob qhov no zov peb niam yom. Peb niam mob. Peb kuv tus niam mob mob es nws twb mob ob peb hnub no es ib pliag peb cov ua corona test rau nws saib nws puas tau, nws puas tau zoo na. Yog nws puas tau zoo thiab peb tseem rhaub tshuaj ntshawb nws na. Peb los rhaub tshuaj tom no na. Saib puas tau sov tso. Twb los sov, twb los sov ces sov tib tag, twb sov sov no ces peb mam qhob mas, tab sis kuv tus tau ntxawm es muab ib qho tshuaj nyob hauv no tag him no peb tsw tsw, tsw tsw tshuaj, ces peb noj mov ces peb ua fawm tshuaj xwb, peb tsis hnov peb cov mov, peb hnov tshuaj xwb. Peb hnov tshuaj, peb noj nqaij no ces, peb noj nqaij no ces noj tshuaj. Kuv cov me nyuam hais lus tas laus rau, nws hais nej tsis nkag siab os, tab sis mas nws hais tias muab lauj kaub ntawd rhaub tshuaj lawm ces muab coj mus ua mov noj ces tsw tsw tshuaj ces nws noj cov mov ces nws hnov cov mov tsw tshuaj xwb. Ces nws tsis qab mov lawm, nws qab tshuaj xwb no na. Ces nws noj kiag ces nws ntuav kiag na. Tsis yog qhov ntawd, peb tab sis peb noj na, twg peb noj na ces peb tsis nyas ntawd tiam sis peb ntuav kiag. Tsis xo li nqos kheej kiag no na nws hais os. Ok, ces li ntawd na. Nyob ntawd saib nej puas pom. Ntawd na, kuv tus mami nyob ntawd. Kuv tus sister no es no no nws es peb nyob hauv quarantine na, nyob hauv kov qhwv tsev na. Saib nej puas paub yog tsi yus tseem nyob hauv tsev. Kuv tus mami, hnub ib kuv thiab kuv tus sister peb laib corona ces peb kis rau kuv tus mami na, ces tam sim no nws zaum li ntawd tib pob, ces nws zaum hauv nws pam hauv na, ces kuv thiab kuv tus sister ces Ib pliag peb tseem ua corona test, ces saib ib pliag peb puas negative or positive. Positive yog corona, negative tsis yog. Ces yam tiam sis tam sim no kuv tus mommy laib corona ces kuv thiab kuv cov sister peb tsis paub saib peb puas laib corona. Peb ua corona test puas laib corona. Ja, twee streepjes. Helemaal rood. Nee, niet heel rood. Een klein, en de, een beetje wazig. Een beetje, ja. Ja, tiam sis corona. Ja. Kuv laib qhov ntawd thiab. So yeah, I hope you enjoyed it. I hope mama niet ziek. Mama niet corona. Nee, okay. So me and my sister, kuv tus sister no es hnub ib nws puag ta nws mus nrog kuv tus mommy pw hauv nws lub tsheb, kuv tsis paub saib nws puas mob taub hau. Tiam sis kuv tsis mob taub hau lawm. Kuv zoo siab. Tus no es zoo yam nws mob mob taub hau. Tiam sis tus no es no nws thiaj sav nws hnav kuv tus mommy cov pajamas. I hope she's not sick and don't spread it to me and to her and to my cousin. So yeah, my cousins over here. We are, kuv thiab no peb lawv nyob hauv Southern na. Wij zitten nu op de zolder. Peb nyob puag saum lub zolder na. Peb nyob saum lub zolder ces peb coj maj mam tuaj ntshawb saum no kom seb maj mam taub hau puas zoo na. Yam tsis zoo li ces, tsis zoo ces peb coj mus tom doctor. Ces tus doctor, ces tus doctor, tus kleine doctor sa peb mus tom lub hauv tawm ne ces nws tseem nyob tod ces rov qab sa peb mus tom lub nog meer ne ces peb nooit meer naar doctor li os. And kuv hope kuv tus sister no na tsis mob taub hau nrog tus kuv tus no na, tas mondkapje li na, mondkapje altijd, dag en nacht, altijd mondkapje. Thiab tus no na, altijd na nws hnav mondkapje tiam sis nws nrog kuv tus mam mus pw hauv nws lub tsheb. Nws hnav mondkapje nrog kuv tus mam pw hauv lub tsheb. So yeah, so she is wearing her mask. She in the bed with my mom. So yeah, that's not a good combination. Combinatie. Dat is niet soort van een goede combination, combinatie. Is niet zo goed. Suav tus me ntxhais no mas loj tshaj luaj kuv os, kuv me me ais xwb nws twb luaj kuv lawm. Kuv tus mam mam tseem ib qho loj me me. Nws tus mam mam ib nyuag loj zog kuv na, ho kuv ces kuv me me ais xwb os, kuv me me ais xwb. Lub no ces tuaj muab Suav ntshawb tshuaj tom no na, muab Suav ntshawb tshuaj. Wb ces tsis muaj leej twg hlub wb, tsis muaj leej twg nab wb ces wb lam sib nab wb li no. Ua cas lwj sib tsis vau li ces, ces mam mam laiv ib tug mos no ces rov qab muab ib tug plaub tug ces nuj ib tug vau li. Ces ib tug ces tus twg tus pawg, lub twg pawg ne ces ib tug vau ne ces, ja, jammer dan. Li ntawd los mas koj nkag siab zoo kawg mas.